Ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya tu passuki pole wettanna indo'ta, de'gaga misseng cedde' mua." Ye? Natu maderri ko engka tau de'pa nasiaga waramparanna liwe' cigau'na. Bah. Nallupai kapang wettu najaji. Iya ko engka tau de'pa nasiaga tanrena jambatanna, sembarang mi napodangngi te, dakku takkalupai ji wettu najaji. Na de'gaga risseng, mallojo-lojoki. Mallojo-lojo mato ko koe. Siapa tau lengi bahasa Pinranna? Apa iya ko Soppeng mallusu-lusu. Nah, ko idi Massepe mallojo-lojo. Nah, de'gaga. Kita itu hanya bisa mengiak dan menetek, Bapak Ibu. De'gaga risseng. Indo'ta mana pagguruki mabbaju, na to macca mabbaju. Alena pagguruki makkeda mamma. Padahal makan. Ennung, minum. Alena pagguruki makkoro matu berubah, berubah si. Itu luar biasa sini tomatoa malebbiking ki hadire. Mega agguru wedding yalo ke makkeda Anda lahir ini siapa yang keluarkan? Allah. Makanya de' naweddikki takkalupai idi rupa tau ko to mabbicara aja to riallupai ro mappasanre ko Puangnge. To bikin kejadian. Jadi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setelah itu kita keluar, fase selanjutnya adalah fase ketiga. Jadi alam arwah masuk ke alam rahim, fase kedua keluar kita ke bumi ini namanya alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, alam persaksian. Onrong mappesabbiang maneng sininna gau'ta. De'gaga yaseng makkacubbu ri sesena Puang Allah Ta'ala. De'gaga. Mo musubbuni seppuangnge, makanya Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Dan nigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, nawale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nigi-nigi tau mappagau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, namo mani simpada simperre kama-kama, nawale Puang Allah Ta'ala. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Sadaqallahul azim, sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Engka maneng mukisi pada nawereng umur malampe, makkotoro pemeng tubuh majjappa, sehingga kasiki nappitutoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrongnge. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah saudara kita Samsul. Mudah-mudahan ahadiriketta manettu to pada millau doangengngi almarhum. Magi-magi nawiringngi asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Makkotoro pemeng salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Iyaro amatenna tassiddi ata, pura manenni nacata Puang Allah Ta'ala. De'gaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna musti engka manengngi lisu ri pammasena. Nah, iyaro yasengnge amateang bukan berakhir segalanya. Tapi mati itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Sebab perjalanan kita ini tidak jauh beda dengan anak sekolah. Kita itu punya hidup ada fasenya. Ya, seperti anak sekolah menre kelas siddi, 1 tahun kemudian menre kelas 2, menre kelas 3. Kita juga hidup kan seperti itu, punya fase. Fase pertama di alam arwah. Sininna nyawae pura napancaji Puang Allah Ta'ala sisemmi. Tidak lama kemudian, yakko engka na seddi makkunrai ro mattampu monro dara 120 wenninna tampu'na, maka Allah pindahkan ruh itu masuk ke perutnya ibu itu. Maka dia pindah namanya alam rahim. Alam kasih sayang. Okkoi lalengnge, manremi bawang indo'e, minummi bawang indo'e, Puang Allah Ta'ala maneng matoro'i. Suhunya, kebutuhannya, degaga risengi, diko melo pikkiriki sini tu, deni rita. Maccongkilang maga, deni rita. Di sinilah Allah memperlihatkan kekuasaannya. Jadi, yakko 120 wenninna, berarti kurang lebih 4 puleng. Berarti kalau kurang lebih 4 puleng, berarti melo 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta tuoki. Nasaba manyawani, sudah ditiupkan ruh. Jadi kurang lebih ki 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta, iyako melo ipunawa-nawai, iyako to lisu lo bolae matu, nayurungi darong, ajamo nasijang, sitengnga jammo. Patamaki dorongnge nappa itongko. Ai manessa mateki. Pak, de to manyawa. Tapi iya kuasanna Puang Allah Ta'ala, segalanya dia atur itu. Narapi wettunna, kurang lebih 9 ulengnge iya maluru'e. Nah, secara umum begitu. Iya. Engka siru pinessa'na ro tanra-tanra nabberiang Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, macawe no tu." Kurang lebih 9 bulan ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga misseng cedde mua." Ye? Iyatu maderri ko engka tau depa nasiaga waramparanna liwe' cigau'na. Bah. Nallupai kapang wettunna jaji. Iya ko engka tau depa nasiaga tanrena jambatanna sembarang mi napodangi te dakku takkalupai je wettunna jaji. Na degaga risseng mallojo-lojoki. Mallojo-lojo mato ko koe. Siapa tau lengi bahasa Pinranna? Apa iya ko Soppeng mallusu-lusu. Nah, ko idi Massepe mallojo-lojo. Nah, degaga. Kita itu hanya bisa mengeak dan menetek, Bapak Ibu. Degaga risseng. Indo'ta mana pagguruki mabbaju, na to macca mabbaju. Alena pagguruki makkeda mamma. Padahal makan. Ennung, minum. Alena pagguruki pakkoro matu berubah, berubah sih. Itu luar biasa sini tomatoa malebbiking ki hadire. Mega agguru wedding yalo ke makkeda Anda lahir ini siapa yang keluarkan? Allah. Makanya de naweddikki takkalupai idi rupa tau ko to mabbicara aja to riallupai ro mappasanre ko Puangnge. Woi, cabana tania sanro ya anu labe ih. Ah, ini keliru ini. Pammasena Puangnge, ya anu kasi baraka-baraka ki, alhamdulillah. Ko makkedaki, cabana tania sanro ya anu labe ih. Itu sudah musyrik. Agi-agi sini tomatoa bikku to mabbicara usaka ro turi mappasanreki ko Puangnge. Magamu tu dalleta, alhamdulillah. Tu. Kamu siala pangalli, alhamdulillah. Turi to sukkuru je mo cedde mi. Tu. Ko tawe ko cedde maddereke. Koe nappanna cedde, berarti pura mutu mega. Jadi kadang muncul. Nah, jadi degaga sini tomatoa malebbi engka hadere, kita keluar tu, issenna mana Puang Allah Taala. Salah satu bukti. Engka nengka iyaro bali bolaku, kineddingengngi benena, mappammula ele lettu lebu kesso. Na iya menre, iya masseppung. Iya menre, iya majjappi wae. Ko pura sijappi wae, ipinungeng siro to meloe mana. Narapi lebu kesso, depa najaji nanae. Engka lo bolae makkedai. Loki gere mitete ipata. Ka mage nasa kajerona depa namelo jaji peccu e. Ka aga na dia tussengi makku itu. Ake lagi orang ni. Kali lomo ki mitai tai. Aku makkedaki lomo ki mitai tai, lomo katuang mitai tai. Lettu ka koro e katuangenni kasi. Luar biasa tu perjuangan makkunrai, Pak, ko miming mai. Ai. Loka mite makkeda kai. Nulle depa najaji lettu tette sera matu ko wenni tu. Iya ko narapi baja de najaji bawa lo rumah sakit. Makkeda iya natu jaji. Sampai besok belum lahir. Bawa rumah sakit. Narapi giliranna melo operasi jam-jam 12 siang. Makkedai dottoro e, tapassadiani anutta, mecawe ini giliranna operasi. Nappa melo isorong, jaji nanae, peccui. Jadi saya bilang apa? Iya, sebenarnya ini jawabanna Puang Allah Ta'ala lo ridi maneng. Makkeda aga? Kede wettunna ko bolata makko bateta makkuraga, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Siagaki seppungi, siagaki jappi, de napelo Puangnge. Malaki tindakan selanjutnya, makkeda melo operasi, deto napelo Puangnge, nalai pallawangenna napajaji. Artinya apa? Kenroki pikira-kira, deto melo mainge. Kita tidak mau sadar. Ternyata Puang Allah Ta'ala passuki pole wettanna indo'ta, degaga misa cedde muaje, degaga. Itu. Nah, jadi sebenarnya sini teman-teman bingit, degaga lalenna sebenarnya agama itu napagguruki aja lalo gaga kongka lebbi-lebbi aja je mutalliwe-liwe. Depa nasiaga dalle'na nallupeni sappe sendero mapeddi. Nyebi mappabbutti nappa nobbi, no bisa penne. Bito meno bisa penne. Ini kan muncul, Bapak. Maderri to tu engka tau yaseng, engka mutu ko makkeda, engka lebbi-lebbi nappa maciko. Iya mana ko degaga maka-maka na melo maciko. Wah, lebbi topa ye. Maka burung degaga maka-maka, bahaya tu ye. Itu. Kenapa kita sampaikan seperti ini? Niga maneng missengka ri pallawangetta weddingngi tasadari aleta makkeda ini. Makkutungeng apa iya? Iya. Iya ko engka tau turi naseng bawang alena maloppo, ai suro makkapala. Makkeda maneng ka makkapala, ko makkapala suro tudang ko tujunna engka kacana. Nappa ko luttuni kappala suro cua-cua maga je loppomu tu icua ri yawa gare. Lah, bola loppo makku biccu. Saya baru kemarin malam dari Merauke memberikan hikmah. Ih, cua, Kak. Wih, biccu tu mi apa le? Di kampung mappada mi seddingi. Ai, de gaga lalenna to melo borro-borro. De gaga lalenna to melo magasenna mabbangka-bangka, de gaga siaga to bateta. Itu. Makanya justru sini tu mau bikin kayak tadi. Idi engka lebbi-lebbi naringi Puang Allah Ta'ala, syukur maraja ki ri Puang, alhamdulillah. Iya najallo Puang engka lebbi-lebbi, maka ewaini ro kasi de gaga maka-maka. Itu. Sappi setta de gaga maka-maka, sappo de gaga pangelli werretta lo ni, kemana pangelli werre? Aja mampurengngi, nampureng. Itu ni rumah galak pala. Seddina dika cilaka ka iya ustaz, ka magi naselle sikku tu, na itu lagawana. Nampurengngi di. Imana takkeburu-buru manengngi, Pak. Tena ko bau pomu ko kampung ko boto, Pak, biasa turun tu makku, kawan. Utai di mana? Bahaya. Itu. Nah, seterusnya Nabi hadis itu bikin kata. Jadi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setelah itu kita keluar, fase selanjutnya adalah fase ketiga. Jadi alam arwah masuk ke alam rahim, fase kedua keluar kita ke bumi ini namanya alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, Alam persaksian. Onrong mappesabbiang maneng sininna gau'ta. De'gaga yaseng makkacubbu ri sesena Puang Allah Ta'ala. De'gaga. Mo musubbu nisseng Puangnge, makanya Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Na nigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, nawale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nigi-nigi tau pagau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, namo mani simpada simperre kama-kama, nawale Puang Allah Ta'ala. De'gaga, mopi ko jago musubbu-subbui, bisa saja semua orang tidak tahu, tapi ingat, Allah pasti tahu. Tega makkacubbu. Makanya hati-hati, Bapak sekalian, tabe, pada lisu manengngi matu paressai jama-jamatta, assappa-sappa dalletta, apa nasoting maneng tu pake, nalangga ola'na nyi. Mo seratu pangelli de'ga misseng, naisseng Puangnge. Ih, nakurangi mi terre'na. Tamaka melli, tamaka pasae, tappa engka kasi tomatoa pabbalu sala, masih to nyawa mitai. Kan sempo naseng salaku na. Nakkatenni cuppu. Kai, terena pale siola. Nallupe mani apoppangi ola'na. Lakkung kamu perlu ilala tellu. Cinga naseng mappija ero, Nak. Napodangngi kasi mappija ero, Nak. Engka maneng ka tappija, naseng cedde mi na isaro ko linaku. Oh, ternyata engka mo nasaro. Cedde mi. Iko nalanggai mega. Itu. Ka makkoro bahasana, makkeda cedde mi saro ko de nakkuaro, berarti iya ko de nalanggai cedde mi, apa ko ilanggai mega nasaro. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Nalanggai ola'na, napija ero sala ko litire'na. Coba gare Bapak yang hadir tu mammetere. Tassiddi mo senti takurangi ko mammetere ki, 100 pangelli, 1 metere na tau itala. Toh? Aja niro tareke siddi ka ko siddi to 1 senti. Ko 100 pangelli berarti 1 metere tala. Iyanaro tala tapanreangngi anakta, aja tamacai ko mappanga-panga teko ko sikolangngi. Apa anu panga-panga panreangngi. Manre jalangkote lima dua mi nawaja. Isenni pulangi mana sadena ko tonakku iya, degaga manana. Cucu ni de megaga manana, tapi de musedding ale to kada, oh, minnau ka, itu bukan hanya menipu, Bapak, itu pancuri itu. Iya matoga pancuri matoga koe. Itu mi ada ibu-ibu datang di pesantren, kasih pindah anaknya. Mau kasih pindah anakku, Ustaz, dari pesantren situ ke pesantren ta. Kenapa kasih pindah? Kami ya sesu tadi sandala'na kuro, Ustaz. Lipa'na sesu to, laku makkutukkoi. Tapi makkeda meni, oh, makkutukkoi, kak makkutukkoi. Itu penyakitnya pesantren. Apalagi ko tassiddi kamar ta 20 sibawa. Oh, rawan itu, Bapak Ibu. Makkeda meni ro ibu e, berarti engka tu pangeng ko pesantren ka engka apa engka tedde. Makkeda siro ibu e, ipagguru ga na minna ustaz, ka wi mana ka kuro tapa? Engka ga ustaz mi pagguru na guru na minna. De gaga, mapi na mega pangeng, ada ko ana pangeng mi to tama make ka. Makkeda ro ibu e pole nrekang, pekko yaseng. Ana pangeng mi to tama anakku, ina tu namaderring ka tau mega de nisseng alena minnau. Lo galungnge napassolo we, nabali ko balunna de napodangi, pancuri to itu. Makkeda kanangnge lisu juga ri paressa mala jama-jamatta. Memang hidup ini kita itu orang Islam yang beriman, dunia ini seperti tahanan. Kita tidak bebas. Tidak sama mereka-mereka ini. Semaunya mau berbuat apa, kenapa? Memang diberikan kebebasan, silakan bebas. Tapi berapa lama kau bisa bebas? To sukkuru ko 70 taung pa yulle tuo ko lino. Alena almarhum kurang lebih 50. Ko 50 taung umurna sisala tellu ma. Saya umurku 47 tahun. Mateppa muki ga? Umurku 47, saya kelahiran 1977. Coba sini teman-teman bikin ke hadiri. Berapa lama kita bisa hidup? To sukkuru ko irapi 70. Na iyaro ko tau lo matakziah, ai iya mega 70 milo yawa makkeda. Jarang itu dapat 70 ke atas, aja mena 80-na, lebbi-lebbi 90-na, aja mena 100. Balala. Jadi, iko kapala pitu ko pakanja-kanjaki pengatata. Bettuanna lebbi meko pabbitauki. Itu. Daripada de to mitau. Iya apa tu ko to mitau mo, yala mo sara le kai tongang apa aja lu. To matiang mana baja. Na iya makkukkuwe samanna irimo meni tau. Sojoko. Labas. Te. Nah, yang menjadi persoalan, magi nakongka tau mate adakan takziah? Kan begitu sekali pertanyaannya. Magi nakongka tau mate, magi adakan takziah? Makkediro takziah tujuanna iparingerrangi tau, makkeda itu to mate, dina mate matteru tauwe. Kan begitu. Supaya juga diingatkan untuk didoakan. Magi ni lo doang tau matewe. Ka de nulle mello doang, jadi lo doang mani. Oke lo. Yang kedua, magi lo doang tau matewe. Alamu ada cina itu mate masa-masa mani. Coba na mate masa-masa maki le. Ni kena mimi lo doang ki. Tiga. Yang kedua, magi lo doang tau matewe. Ka de pernah lettu. Belum pi sampai. Kalau ada yang mengatakan tidak boleh mendoakan orang yang meninggal dunia, keliru besar itu. Na depa gaga to tama suruga makkukkuwe de ga apa. Itu engka mappodangi appona. Ada mi nene nak di suruga. Makan buah apel. Makkeda appona, belum pi ada orang masuk surga, bilang ustaz. Di mana semua sekarang? Dia di alam barzah, menunggu. Apa ditunggu? Ditunggu datangnya dunia kiamat. Depa gaga to tama suruga, Bu, depa gaga to tama neraka, depa gaga. Semua menunggu, mulai dari Nabi Adam itu sampai sekarang ini belum ada. Makanya ini tuh yang pengen ke hubunganna tau tuo melo doang itu matena. Itu. Nah, makanya coba buka hadis itu, Pak sekalian. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu." Nakko mate ana appona Adam, mappettuni makkamala. Kan? Pajani massempajang, pajani massekke, pajani maga. Makanya wedding mopa tarima amala pole ko tau tuewe. Termasuk apa? Doakan, sedekahkan, bacakan Quran, insya Allah. Ya. Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan itu boleh. Ibnul Qayyim, Imam Syafi'i, boleh baca Quran. Niatkan pahalanya pada orang yang meninggal dunia. Minimal suratul Fatihah. Ya. Jamaah takziah dirahmati Allah, sini tomatoa malebbi ke hadir. Makkukkuwe Bapak Ibu yang hadir. Iya ko isseng mui aleta makkeda iya mate tokka matu, tasarai menni aleta. Tasarai menni aleta. Akamma tarnongi paddimonritta na de'ga malaki sara meloki maga. Itu. Irnongeng mani ana'ta massidekkangngi, natoppoi keddi, pekko di carana. Makeddi. Masih tu mia sidekka, sidekka to mati, idi lagi taggenna. Emma tajirroi nasamo emmakku. Begitu, Bos, sekalian. Bapakta nasanamo bapakku. Coba. Nah, dina kapada rugi-rugi pas kalau ko makkoni modele'na. Jadi, makkukkuwe taserre menni aleta. Termasuk tu isare alewe makkeda, iyako engka dalle-dalle tassidekkami aleta. Ya, sidekkamini. Iyako mega waramparatta. Tala memenni ko tekkedai, memenna mali tawaku, Nak. Dewa bagian manengngi, wala menni tawaku. Pekko yaseng kae de, iyako mate ka baya sangedi mallupai amma ka, iyapa ko wala menni tawaku, ai. Mallupai ka de, mallupai ka taroni. Jaji wala menni tawaku. Meka massumbang ko masigi e, meka massumbang ko pesantren e. Wala menni tawaku. Aja kamma tabbagiang manengngi lokko ana'ta, na to mateki takkalupa manengngi, tadena ga pada-pada cilakangngi di pa idi manrasa-rasaiwi. Itu. Punna kallolo tu makkalawa sappa dalle iyewe, sipulung makega, Magi na to mate, degaga iduppa ko sori munri, de naga pada-pada rugi loppo to mate. Iya. Rugi loppoki. Sejak kaloloki anak dara ki pasipulungi ro lawangnge fotoe dan sebagainya. Sisikku fotona. Ini lima kali malah ko botting. Tapi begitu dia meninggal, nauzubillah min zalik, degaga. Nasamaga natarung menjadi perhiasan. Degaga nakkeda lemmenni tawana alena sidekkangi, degaga. Padahinya apa? Nallageni paddimonritta. Nauzubillah min zalik. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengkati. Kita lanjut lagi Bapak Ibu yang hadir. Jadi okko lino iyewe adalah alam syahadah, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta, sempajatta, kega niangka. Bapak Ibu, paressa manengngi sempajatta. Kega niangka sempajatta makukewe. Iyako sebatas makukewe engka mopa de nagenna lima wettu, tabe, takkuragai lalo pagenna lima wettu. Pa mega tu rupanna sempajang. Engka tau wita massempajang ciceng siminggu, satu kali tujuh asenna. Juma bawang, lo tomi matinro. Engka-engka mo kole matinro, mana kole maccurita. Aiya. Iya, kata tu makkoro, Bu. Lo majjuma, lo maccurita. Menre pakkatobai, maccurita mopi. Makanya ko engka bapak e pole makkatobba, tatana-tanaiwi. Itu makkatobba, kayak itu dia mua tu. Ni tau sa, mo tu. Ai, ni tau. Ko tu pole massebe tu bicu-bicu tau. Ya? Aga nabaca, tu dia mo tu macca cenne. Iyanaro macca cenne, me wisseng, aga ro macca cenne. Nasa, tu dia mo tu. Ai, matinroi. Apa makkami tulung rayu tatinro te ku jumai. Iya. Coba. Itu bukti bahwa ada setan di masjid. Ya, makanya kalau saya khutbah Jumat itu, Pak, iyaro perhatikan iya, kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko to menre makkatobba, iyaro pabbangnge to, ketu pabbangnge, pabbang kedua e. Gili jolo ko jamaah e. Nabaca ero makkeda, "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko tetto menre'ni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," ajaki nengka mabbicara, "wa may yatakallam faqad laga," nigi-nigi mabbicara majeppu maggau sia-siai, "wa man laga fala jum'ata lahu," nigi-nigi tau maggau sia-sia dega jumana lolongeng essoewe. Nappa gili bang. To, menre'ni, nappa bang, makukewe de'ni gaga wite. Siaga masigi, saya hari Jumat yang kemarin lusa, saya khutbah di Masjid Raya Merauke. Degaga iya. Degaga, kau ternyata di sini pun juga sudah tidak ada. Makanya ko makkatobba ka, saya seringkali jadikan mukaddimah itu. Iya. Ko menre'ni pakkatobba ri mimbara'e, aja naga maccurita. Engka lalo masigi, menre'ni makkatobba, mappasilolongeng dui bendaharae. Tabe, ko engka makkoro pahentikan itu, degaga talolongeng. Iya. Iyana menre na pakkatobba, aktivitas dihentikan. Celengan kalau perlu, ndak usah lagi jalan. Saya sering sampaikan ini. Oh, paringerrangi, Pak, to, meloki pagau pelidi meni, de tapelidi kami dia mato. De na cocok, de na podaki. Menyisik kuku saja ketika hati sudah di mimbar, itu sudah pelanggaran. Apalagi kalau sampai, siapa sumbangan tamu, engka ki makkatobba, Pak. Apa sih lu di bandara ya? Saya minta maaf, ya. Ya, sukkuruki, Pak, na kau polaki. Kata tu cacca ke pulang ko na. Kalalo kampong lo pulang ke iya ngare ko loki maccarama kursa sinar na puji te ta pulang ya apa aja mau bika. Ayas. Aku miga moto mau bika kuri. Ayas sama kene ro puji tim pulang itu ko. Kuni kodi na si ucuk ku iya melo pulang ni. Iya, nacaccir, tapi iya paro cocok ni pura, de na cocok lah, itu tersangi aja tu, bi kalau kutu itu mau bi puji pun make, iya na puji-puji itu mau. Saya minta maaf, Bapak, sini teman-teman lebih kengki hadir. Itu. Jadi, kadang katu, makkatobba tau, tanya aja anak-anak tu, luppu. Katu masigo pole, Pak, mende na makkatobba, silampu apa ro, mimbara'e siba pintunna. Okkoro yolona pintu mappelo, nappa nita ka, Ka'bah. Pada ro bawang makkuru keri. Mappelo. Contohnya, saudara. Makkajumai, makkatobba jumaki, bae. Ketu masigi pole makkatobba. Mende ni makkatobba, turing kaki kala. Oh. Gili si jamaah laundry. Gili si. Ya, ku mita siki mabbicara pole. Oh. Gili si tau. Ai. Ora ka makkatobba. Pura sampai Juma padang panitia laku, aga jiro maka, oh. Makkediro anu sas jendelae. Tomatoa na tungkami tu pakai ka mandi ka mamparang. Nasaturi makkoro sa ku Juma'e, nanu pakete, gili, napoji ko gili maneng tau. Dan saya tidak perlu sebutkan di mana itu, Bapak sekalian. Jelasnya kejadiannya di Kabupaten Sidrap, kampung Kumatoa. Tomatoa, kala, ka makkoro mulelekna. Itu, de kalau nisse makkeda itu majjuma, Bapak sekalian. Itu kewajiban. Pakkatobba Juma itu, Bapak sekalian, itu masuk bagian dua rakaat. Iya. Ini tapi sini tuh utama lebih kayak gitu. Gitu? Nah. Selanjutnya. Jadi, okkolini lisu kapemo makkeda okkolini alam persaksian onrong mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Iko sempajatta kegani angka. Ko engka makkeda siminggu tabe milo dampanga maraja. Tomatoakki, saudara-saudaraku, ya, anak muda-muda sini tomatoa, iya ko ha, sampai hari ini depa nagenna lima tabe. Takkurege lalo millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya napaggenna sempajatta wekka lima. Bettuanna ringi petunjuk. Ina de nagenna lima salai. Salai. Apalagi ko de nassempajang. Makkeda gurutta, ko engka tau muruntu baja sangadie, namo luttu ri langie, jokka ri yase'na uwaiye, moro bara api, de nassempajang, aja lalo muengkalinga bacana. Engka makkeda, "Gurutta, jago jeru, moro bara api, jokka yase'na uwai." Naseng mopekko jagona teko de nassempajang, itu kerjasama dengan asy-syaitan. Ini sih minta maaf. Pangka tonga tu jago maccerita sempajang, de nassempajang. De nassempajang. Katona sacica macenga, ya cica cuku na jaji, ustaz, anakku dia cuku, dia cenga na jaji, ya. Kedepi ko esa katana minta di mebuai. Iya. Katoro pura mobbika kaya. Kakau lagi, pada cerita ji. Mita mabiccu ka kapang. Kaga kere Bapak Haji naseng. Mika tenaiki. Kaga naseng dimo ka makkutana. Ka baku tanangki. Kede kege ji sessempajang. Iya, tapa nakkutana. Kege ji sessempajang. Ada ku jolo idi makkutana, dega tissengi miki mappasicoco. Nakkeda, "Ya, mika mappasicoco kapang, ya mogaro wissengi, matu tisseng." Jadi makkedaka, "Aga tisseng idi, taponi gare, aga tosi ya sessempajang menuru idi." Makkeda risengnge sempajang, di wissengnge ya, pada elona pabbaju pute. Iko to lalo ko bungkai akkakkai naja na macerepe ro pakeang pute. Lakku sikoa mi garo tisseng, makkeda sikoa mi lakku, memang tu tu meo podakki. Tappa makkeda, "Oh, pada melo pale pendapa'e." Lakku pada-pada moi, iya mi adakku engka to wisseng kale. Iya ko oli bawa, dega ese'na detto ka bubuanna. Lemmuki ga manre nyawata koling digesa na sadana cocok na. Itu sikong kesa diga olina sama cerai pedino dia ndaka. Makkutoto lakku kong kata mega curita diga pangkaukang. Dia na kalau bika murinna. Mega tu mako jago mau cerita sempajang, tapi la ilaha illallah. Saya minta maaf. Jadi maneng si selaku ke hajere tabe sempajang talisuki paressa jolo. Pak, wita keadaan sempajangnge, siaga ganna parentana Puang Allah Ta'ala, puasa, sekke, haji, aga senna, sempajang, semanna gampang, gampang-gampang ke sempajang. Jamena ko tu botting. Hei. Ya. Itu, Ibu Aji, Bu Aji. Ya, sempajang. Tak dampai ka. Aji matu kau sasia, massempajang muka aja, tadi ati di. Ya tu ni arun nakenna. Itu terkadang mabiang aja tu sempajang nanengngi beddakna. Ika bini je, sempajang puji nasa. Baca pesi je itu. Baca pesi. La ilaha illallah. Bahaya. Lisuki pada sempajang tai. Anak-anakta, aja na bang aleta idi ibu-ibu e taparessa. Anak-anakta magamu sempajang. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, keluargamu. Coba. Dua pakkutana. Dirimu, keluargamu. Tania bawang ini suruh Puang Allah Ta'ala. Bettuanna nangi magi napasianre Puang Allah Ta'ala dirimu, keluargamu, karena keluarga bagian tanggung jawabta nanti seri munri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manengi tapertanggungjawabkan matu sininna tampi. Manyameng tu yengkalinga 10 anakna. Ko massempajang maneng ko de ampuru. Seseng ampuru. Bu. Ya jauh tu silakke tetap bola mangko. Pangka tu itu ko maceko lakke makkeda ampuru. Ko naseng lakke ampuru. Macai lakkenna. Maddi ampuru e. De na metta ndai sianyameng mui pe. Makkeda bali bolana lisu ampuru e. Engka naseng ampuru lisu. De na metta la mattampu muni abinena. Makkeda bali bolana mappattampu ampuru e. Tabe bu, ayo ko macidi ko laki tajemu tali uli sembarang tapulang. Macidi laki sembarang pulang. Ih, orang tua bangka. Jangan begitu. Sempat saya, Bu, ditelepon, "Ustaz, loki jolo, mite, bermasalah di siba keluarga e. Makasi, kata loki jolo, sasa, karo sembarang je napulang kasi." Itu selalu bilang, "Orang tua bangka digangka na digagu na." Saya bilang, "Jangan ki bahasa begitu, Bu. Aja kamma pura toni tapura sembarang kasi lakketta ni semana tau sipuji mukki matu kede alani orang tua bangka." Engka miro naseng orang tua bangka mu panyameng-nyameng. Padahal ko na makkeda ampuru, napuji mato boleh ampuru naseng. Ampuru lisu. Aja. Ini pembelajaran besar buat kita sini, teman-teman, lebih kengke aja. Makanya, ya, ko ka anakta na de nassempajang, kita kira ko bembe, biasa rampi. Ya, nangka bembe makkajamang ri bunga-bunga, ni kata taro-taro. Tadi itu bembe. Ko ka tadi sama bembe. Itu reba bembe ini jampang, itu. Iya, rumah lah ditantang ri punne bembe. Makkutoro matu seri munri, anakta ditanya, "Siapa punya anak ini?" Makanya Gurutta Zainuddin MZ almarhum selalu dia tekankan, tidak sedikit orang tua tak jadi masuk surga, terhalang masuk surga. Kenapa? Lalai dari amanahnya. Apa itu? Anaknya tidak ada yang sholat. Nauzubillah. Coba. Jadi lisu kita aja na bang aleta turusu. Pakatutu tomatoa alena bang nurusu. Ah, sempajang ambo, massempajang indo, degaga anakna massempajang. Katuru wita massempajang bene, de nassempajang lakkai. Massempajang anakna. Engka to wita, de nassempajang ambo, de nassempajang indo, massempajang anakna. Wih. Littui. Eh? Maka sempajammo bapakta? Nase, de, Ustaz. Ih, engka. Emma'ta? Nase, dettu. Ih. Mape napatamaki pesantren? Makkeda amboku, "Ustaz, tabbuluna iya, aja na maccinro lai." Nah, lele to pa iya tomatoa iye. Napakkai naseng amboku, "Aja na maccinro lai, na tabbulu na iya." Wih, tomatoa paga balona iye. Engka tosi di bola degaga massempajang, kapa maneng. Indo, ambo, anak degaga. Nauzubillah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini menjadi pembelajaran buat kita. Lisuki persi, Pak. Alita jolo magani sempajatta. Bahkan kalau bisa, insya Allah, Anda ingin mendapatkan keberkahan dunia yang lebih banyak, perbanyak sujud. Ya, saya bukan mengatakan saya ahli ibadah. Coba perbanyak sujud. Kalau sampai hari ini sempajang lima waktu tak makanja nih, coba tambahki dengan sholat-sholat sunat. Kalau belum paki bisa sholat tahajud, witri na jolo tajama. Iya ko marejji tajama ko bolata, ko masigi, pura massempajang isya, sholat sunat ba'diyah, toh? Dua rakaat. Setelah itu, amba toni witri tellung rakaat. Iya. Iya ko matekkoki, sirakanna tala. Hei, sirakang witri, sholli sunnatal witri, rakaatan lillahi ta'ala. Sirakang. Saya sirakang. Iya moji tu pau tapauwi. Iya lalu aku tana, kega, kega sirakang. Hah, maka to massempajang sisa sujud. Kanyaki jolo je mana kata massempajang sisa sujud. Ya? Hah? Kiya siraka, Bu? Satu kali ruku. Rokok ini tu yassempajang, ko sempajangi. Makanya ko engka to massempajang silalona, "Hei, hei, halo, halo." Keling ya? Jangan keling kamu, Bu. Iya ko pura kita kata, Allahu Akbar. Tappa roko imangnge, acconi roko. Asal tadapi mete roko, de dianggap kita terlambat kalau rakaat pertama. Mau ditabaca Fatihah. Itu masih Allahu Akbar, tawakkal, Allahu Akbar, acconi roko, aja tabaca Fatihah. Selama Anda mendapati orang ruku, maka dianggap tidak terlambat kalau itu rakaat pertama. Iya niko sila takabbere, Allahu Akbar, sujud tauwe, aja na teruku, atteruni sujud, berarti dianggap terlambat karena tidak mendapati orang ruku. Weng, kasi salah paham. Nasedde ya Allah, ko wenni Juma subuh. Kalimaki nasenna ke tellu rakaat, massempajang tellu rakaat subuh. Asa sujud tilawah tauwe. Sujud na naddekeng nasenna ke sempajang subuh nasa tellu rakaat. Manengka. Makkeda ro bandara, eloki jolo pallampu, Ustaz. Ka magi nasa, dena namello gare masigi e, Pak, nasa tellu rakaat subuh. Wenni Juma. Engka kapodang ke daya saja tellu rakaat. Asa dena roko teko pertama termi sujud, makanya dikatakan sujud tilawah. Itu. Nah. Jadi ko mattangangi tauwe, silota takabbir, Allahu Akbar, tama ketemang, Allah, sujud, atteruni sujud. Aja taroko, berarti terlambat ki. Engka tau ita, weh, nalellungi. Jaji, sujud tauwe, roko alena, tokkongi tauwe, nappa alena sujud. Alakku dena tu massabbo, mabbangkako. Dena sabbo, mabbangkai. Tidak begitu, harus ikuti imam. Sampai dia beri salam, saya terlambat, tak tettonni malai tambai. Engka to maderri, pura meni mabbere salam, namainga. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kode. Nallupai massabbo aja di kode. Matteru tettu pemeng. Ah, boleh. Kong kita peringerai kita, atteru nikka to pemeng takabbere. Tambai wi ciddi, ko ciddi meni rukuranna. Itu agamata, Pak, makanja sini tu, Pak, bikin hadir. Yang penting meloki magguru to. Nah, ini ko makuttuki magguru, makuttu toni lo maringkalinga. Itu namelo maringkalinga sana, cinta dengan ilmu. Ih, dega, pusat itu, pusat ki. Ini penting. Nah, seterusnya, sempajang witri seumpamanya, dia patule matahajud witri itu na jolo iya. Duha e ko ele i, apalagi di ibu monri bolata, lui makanja kesempatan besar. Assempajang duhaki. Ko melo lo laketta makkalawa, lade-ladengi madecengi jolo, panre madeceng-decengi, pijokangi ladang. Anre lambo na. Ko de tanre tu dammuki basi deppena, silengemmi tu, tu, Pak, tappa name gari laketta. Silengemmi tu itu ko tu manre, ko kemukku tu datu. Melako makke alinji alingi maloppo matu. Sapireng bemor siseng ko mani. Bini amonriwi, maksudnya bemor. HP wi je pasolangi, ke buto HP wi solangi, ke oke. Suri anak-anak itu taro tanre anak-anak nasolangi HP, wih, dua dah kita ni alat tu di tomatoa solangi HP mau gue. Iya. Mega turu, ini jampang je laki, engka kepala desa ku Pinrang, aja nopo garakin. Kede rampe-rampe cek desa situ, abini, kak mage sedini jadi jampang je laki, ini jadi urusuki, kak mage gara-gara HP. Tiru Facebook, Facebook, Facebook. Coba, Pak. Tuh, magi tena tuda-tudangi sinampe, manre, pura manre meni lo, jokka manu. Yantarai massu. Antara massu, maddane, Khadijah. Atau hati-hati di jalan. Khadijah. Ko gilini mecawa lakketta, itu mecawa to, nah. Selamatki dengan. Manyameng tu seddi ko to giling macawaki, weh, nyameng seddi. Mana ko macai, antu macawa, macawa, jokka. Ingerang risangi tu, Muhammad. Di pato makkalawa taparis. Naciri tuni, yang giling, giling, jokka no. Saya, dia Pak Guru ki buta, saya minta maaf ini. Saya coba-coba mega. Ternyata ada saya baca itu, seorang pakar psikologis dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah, Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, maka dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Siaga meni monro ko 90%. 10 meni. Laba ilakkaitta, iya patettama bola ko cappu leppe pole ko pakkitatta. Tello doang passalama kasi adamu Puang. Engka itu kasi. Tabe, doa istri itu, Bu, matareng natarima tu Puang Allah Ta'ala, paddoangenna benewe iya mello doang ilakkaina. Coba, lettosi tu, itosi ko tomatoae, matareng tosi tu paddoangenna tomatoa, iya mello doangi wijanna. Nilai magi nello doangeng maja, apalagi nello doangeng madeceng, matareng tu natarima Puangnge. Magi, degaga pallawangenna Puangnge sibawa tomatoa itu, narekko tomatoa mello doangi wijanna. Nah, kita ini istri, perannya luar biasa terhadap suami. Makanya ko jokka lakkaitta, jangan biarkan saja pergi tidak dibantu dengan doa. Tabe. Doa itu, bos, kala bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, barakka'na isengngi paddoa napitang langsungngi Puang, napada melo maneng te maddoa. Siapa aja te maddoa? Tapi de napitangngi Puang Allah Ta'ala, bahkan ada yang tidak, seakan-akan tidak merasakan bahwa itulah berkahnya doa. Contoh, mega tau mate ni ambo'na, mate indo'na, menre dalle'na. Wah, naseng alena jago. Saya bilang, biasa yang begini, Bapak Ibu hadirin, takkalupa. Wedding jaji paddoanna mopa indo'ta iya tu. Nappai natarima Puang Allah Ta'ala. Itu penting. Sekali doa orang tua itu jauh lebih hebat daripada doa seorang anak sampai 1000 kali sekalipun. Coba. Makanya idi tadi temijau idi, malah biasa ko dapat makkeda, namo puraki napabbotting indo'ta, mo puraki napallakkai indo'ta, iya ko engka parellu mawerre, podangngi tomatoatta suro melo doangki. Iya. Iya ko engka tau to mopi tomatoanna, pada lu tu lo, Puang mallinota iya tu. Makanya iya ko engka mi yelling, engka mi pagau, coba doakan. Saya, Pak, kalau setiap mau berangkat jalan, apalagi kalau jauh-jauh, iya, saya harus singgah dulu sama orang tua. Izin, meka jokka doi, kenrena. Waktu saya mau berangkat ke Maroke, wih, mabela tu naik. Kali tutuki na, salama ki, arengerraki ko Puang Allah Ta'ala. Tu dia ro, masussa, meka mitaki masuk jokka na. Leppa'mi pole ko pakkitanna ro, nappa tama mulai. Coba bayangkan orang tua. Dan saya juga ketika orang tua mengatakan, "Salama ki na, insya Allah," mata dasar dengan jokka. Walaupun saya berangkat sendiri, Pak. Manyameng sedding jokka pas keda. Iya ko makkeda mi tomatoae, tennapodo na, insya Allah. Ah, mata dasar dengan ini. Makkotoro ko engka agaga miyelli, meki melli bola, meki melli oto, podangngi tomatoatta, salama engka mopi tapodangngi. Telo doang ka, Mak, tennapodo kasi renga lomo-lomo pang melli oto, meka melli bola. Iya nakkeda mo tomatoa, insya Allah nak, tennapodo hatu, akkarennuki. Makkotoro ko engka melaui. Apa salah ki tomatoa, salama engka mopi tomatoatta. Saya tahun 98 mau berangkat jadi TKI ke Arab Saudi dulu. Pole na mangurus okko Juppandang, tinggal menunggu panggilan, silakan Bapak kembali. Lisuni jolo naseng lo massiping. Tinggal menunggu panggilan. Sekalina lisu ka, makkeda mena tomatoae, aja na mulo jolo na. Lah, manaka? Tacanga lao naseng aja mulo. Purani mani yurusu ani nakkeda nemu purana aja na talau na. Dengkalingaki naseng. Pada waktu itu saya langsung terdiam dan tidak bisa berangkat. Ternyata berapa hari kemudian, kocak i TKI Arab Saudi. Itu tomatoa luar biasa. Ih, apalagi ko tomatoa makanja ibadahna. Oh, insya Allah bawa biang hati. Ih, jadi sukkuruki di pa engka mopa tomatoa tajagai madeceng, panyameng-nyameng memang nih. Bahagiakan dia. Makanya saya minta maaf, saya bukan menggurui. Sebelum tidur, jangan tidur sebelum mendoakan. Orang tua dulu kau doakan. Iya, tomatoatta jo telo doang. Kalau Anda ingin rasakan, insya Allah silakan mulai sebentar. Jangan tidur sebelum berdoa dan orang tua dulu didoakan. Dia Pak Guru, "Ya Allah, bahagiakan orang tuaku, ya Allah. Berikan umur yang panjang dan penuh berkah, ya Allah. Wafatkanlah dia dalam keadaan husnul khatimah." Ya, mau rubat tellu tapau. Wafatkan dia dalam keadaan husnul khatimah. Itu. Apa degaga jaminan makkeda, "Ih, tamoga tomatoa kasi matu mate," degaga jaminan, Pak. Engka lalo tau menerima biang haji, malasa indo'na, makkalisu-lisu maneng pole maka bela, lettui. Wih, madising, sekalinna madde maneng anak mate i monri. Coba. Kalaupun ini Bapak biang haji terjadi, pemanya deni di tomatoa, taroni kasi dewi di tomatoaku, yang penting husnul khatimah. Siaga tau tu berita melo doang dibanding alena. Malah biasa puna wana maka iyaro tomatoa ko melo doang. Nulle kapa aja 90 persen anakna miji bani lo doang desa kada ke wettu lo doang alena. Tapaccurita mega ri. Coba. Ini penting. Jadi, oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hati, kembali kepada persoalan. Sempajatta kembali saya sampaikan ini. Supaya ki, apa iya ko, jangankan makkeda mati, Pak. To malasa mi bawa, na dena nulle sukkui sempajang. Teh. Maga perlu nasaba sibuk mi nasaba lino dena sempajang, nauzubillah min zalik. Apa degaga tu lalenna tau dena sempajang. Malasa sekalipun tidak boleh, harus sholat. Bagaimana selesai sakit? Kalau sakit tak bisa ki berdiri, coba duduk. Tak bisa ki duduk, baring ki. Toh, kamu nyaman, Pak. Agamata, menreki Jupandang, marejji jama-jamangnge, narapi loro ko Berru, ala toni assara'e, itu kanja'na. Itu. Yalani ko umpamanya ko maccoki ko masigi massempajang loro, maccoki patanrakang. Pura bere selleng soroki idi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sianraka tala, dua rakaat na tala assara. Iyaro yaseng jama kasrang karena dalam keadaan musafir. Iya tomi naweddingngi jama sempajangnge, iya ko isalai kampongnge lebbipi 80 kilo. Itu aturannya itu. Tahu kami ke Jupandang, lettu Berru massempajang loro, lettu ni assara, lettu Sikinangi Makassar, sempajang ribi, garusu toni sae. Sampai 3 malam pun bisa kerja. Ikanja'na agamata. Iyami akko de tasibawa tekko masigi e, siddiki rombongan lepa masigi e, dua naloro tala, dua to nassara. Ikanja'na, iya riaseng jama kasra. Te. Dokter lagi mengoperasi, toh? Mengoperasi dokter e, narapi loro. Operasi tak boleh tinggalkan, tak usah tinggalkan operasinya. Nanti kau dapat asar jama kasrang kalau kerjanya memang seperti itu. Kanja'na agamata. Pokoknya mengoperasi gitu, ini jiwa. Makanya dibolehkan menjama sholatnya kalau seorang dokter lagi kerja operasi. Narapi loro, ini selesai je. Ya, ko selesai bahaya, terancang. Jangan tinggalkan, selesaikan itu. Kalau dapat asar, silakan duhur, asar, namanya jama takhir. Jama iloroi, okko asara, jama takhir asar. Itu sih kita perkirakan, makanya ko jama matu i narapi asara, narapi loro, jama je loro, ala toni asara, jama takding asara. Mangotoki, dapatki jalan tol, narapi loro, macet. Boleh jama kalau keadaannya seperti itu. Meloki lepa, dena cocok tol. Itu macet i. Moto tol de bisa to macet. Terus aneh seperti itu bilang aja. Agamata makanja i, pura makkoi. Iko engka tau makkeda marejji sempajangnge, tabe, tania sempajangnge marejji, teppe ta manipi. Iko teppe nipi na toppoki kuttu. Labe i. Jadi sempajatta, saya selalu ingatkan di mana-mana. Ya. Jadi ko umpamanya, alhamdulillah, sempajang witri, sempajang duha, soroni nangnge tama laleng, massempajang duha, idi benewe duanrakang, telo doangenni yolo lakkaita, telo doangeng toni aleta, insyaallah Anda akan rasakan berkah dalam hidup ini. Semakin banyak sujud, Bapak Ibu, tabe, semakin banyak sujudta, semakin banyak syukurta kepada Allah. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utambia pulani dalle'na. "Wa la in kafartum," nike nigi-nigi massakkarangi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinge, de napake massempajang. Warengngi aga senna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasippulu ko matu dalam keadaan buta. Hati-hati. Yang tidak sholat itu, Bu, orang yang tidak laksanakan sholat itu dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Maksud di koto buta. Okko lagi lino, Bu, koto buta, kokko lino ki buta, kamu sappi setta anureta appo tau direnreki, itu, Bu, ko mabessa-bessa ki ko paccecereng, diga renrekko. Pola memang ni. Ko sarimunri niga me renrekki degaga. Tika situlu-tulung sarimunri matu degaga. Ko to buta. Magi ni pabuta, we, pa magi tapabuta ka na makkita ka biasa. Makkero pengaduan na Quran. Ya Allah, kenapa kok dibutakan? Dulu saya itu tidak buta. Dulu itu saya melihat. Maka jawaban Allah mengatakan, "Kau betul dulu melihat, tapi kau tak melihat nikmatku." Siaga dalle warekko de mitai. Warekko disinga dega mita, warekko dalle dega mita, warekko le pangka dega mita. Lebbi ko buta sisa ko pak de metto naga mita. Dibutakan oleh Allah. "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nauzubillah. Iyanang kami te, Pak, koto buta ko sarimunri matu. Iya, deka ita jembatan Siratal Mustaqim dene rita. Mella lagi matae ko allo siddi pui pitu ro jembatan Siratal Mustaqim. Jadi pasti. Ya. Ko engka dena mateppe, kafir iwenni. Ko engka maka degaga itu. Kemanessa. Kata tu makkoro, Pak. Iga mitai. Biasa. Pole ko ga naseng, pole ko ga. Napodang naseng pole ko ga, Ustaz. Ka magi naseng pole ko ga macca curita suruga. Ada ko ga pale baja, naseng Araba, ada ko pole ko ga Araba. Maka Araba baja. Nakkeda ko tanggala Senin, Selasa, Rabu. Ka engka tu kukurangi makkeda fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka akhira. Kalau makkoro ka makkoro wisseng. Coba. Makanya, Pak sekalian, tidak sembarangan orang itu bisa mengimani apa yang mestinya diimani. Orang yang mengimani apa yang diperintahkan oleh Allah itu adalah orang pilihan, Pak. Sukkuruki tu ko engka makan mata si tau tappengka sedding elo ta kami temelo meringkali. I, narapi wettu sempajang, masaraki ko de to massempajang. Bahkan ko narapi wettu de ngaji masigi, masaraki maji de ngaji masigi. Taparake madeceng, teppe luar biasa itu, Pak. Iya. Motoki tengnga benni, tappa irita tu, tappa jangi tirita. Astagfirullah, itu gaji nalapa subuh wi. Wih, itu alhamdulillah. Tai? Ih. Tenang ya ke, wih, astagfirullah, itu pakarna putih bang. Tappa iru di sesena passempajang pabbere jamaah. Ya poko pappasai, pappasa tomi tu bang ningerang. Ini matinro kamu gaji lapangan di baya. Kami tu tu pasai batu nurusu. Jadi, massui mattarawe tauwe. Ramalangi, massu mattarawe, no? Massui pattarawe. Palimani ni riki pattarawe, imangnge mani massu jokka-jokka. Engka tau mattajeng oto. Siddi raki lambace. Makkeda Pak Imang, "Weh, itu." Nasaga ji naseng ambo'na pa terlambat mutu, laban ji kapang utunu ya ni. Makkeda Pak Imang, "He, keme lao?" Itu mi jolo pasaba. "He, nape pur mattarawe tau?" Lui, de naseng wiwa na lennye nyani dolo, Mak. De, aka makkutu ko, oh, lino, lino bawa. Demi terus sempajang, digajang ko bolana. Puri mattarawe ti nasi pur massempajang subuh. Nasella laba nyoto, laba nasi tu. Keni mattajeng oto, imang ero kasi nasi ceritanga besoknya. Coba mana kita taro saba mana kan nasa. Keje millau tu nasa tumi jolo pasal pak laba di kapang tu. Hei, nape pur ti mattarawe? Dui mak dek ni kasi. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Alena almarhum Yewe tentunya ada anaknya ya. Anaknya minta tolong, jangan ki lupa orang tua ta ini. Walaupun dia bapak ta, tersengeng makkeda jama-jamanna bapak ini memang tidak sama kerjanya bapak, tapi ibu, tapi dengan ibu, tapi luar biasa juga itu. Iya. Iya ko iruntuk ko televisi, Pak, mangissa gawa. Massuruk karuba. Mattaneng ko galungnge, tiri pusat, itulah bapak. Luar biasa. Ko ambo'ku ya biasa, Pak. Ko nacurita ko engka sipoli mabbangsa, weh, tenapa tu na lempa si, siko nasangka ni tu mangissa, mangissa barang. Yakkau jajui. Subhanallah. Iya. Aja nabawa rejjinna indo tatita, tapi ingarang-ngarang te kasi rejjinna ambo. Intinya apa? Makanya dalam Al-Quran itu kedua orang tua. Jangan tinggalkan, jangan lupakan, doakan terus. Setiap selesai Anda sholat, ya, usahakan berdoa ki. Sebelum tidur, doakan dia. Yang kedua, sedekahkan. Saya di mana-mana ta, saya selalu sampaikan di akhir ini, sedekahkan orang tua ta. Ke mana pun kita pergi, ke masigi, tenre leppang, usahakan bersedekah. Niatkan 50% untuk orang tuata. Di, asal engka masigi tu leppang, umpamanya leppakki ko Berru, leppakki Gateme, leppakki massempajang, to meneng madde, usahakan sedekah dulu baru tinggalkan masjid. Karena de'na risseng makkeda, leppangi mopa ga iye masigi bae sangadie na to mate. Tabbuluki leppang, tamaki sidekka. Selama nonroi te masigi massempajang, selama itu pahalanya mengalir sama kita, selama itu juga mengalir ke orang tuata, nasaba taniakangi 50%. Lebih hebat lagi, siagi-siagi masigi tonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kesempatan. Makanya sidekkaki aja tamangngi massidekka masjid. Tania itu degaga to bangkerru gara-gara sidekka, degaga. Degaga. Insya Allah. Selalu ki yakin. Saya bukan mengatakan saya ahli sedekah, tapi insya Allah berusaha selalu siap memberi. Ko cedde-cedde tu ne beri apa itu sangi mabbere, Bu, dena mega padalle na tau ya. Pula? De na mega pa tu, pangka tu biasa pula makkeda maje de mabbere-bere sai. To mai sagene mati dalle na mabbere laku tania, to melo e. Mo mega ko cia. Mo cedde ko melo e, kan begitu. Makanya sedekah yang paling afdal, ya, adalah ketika sedekah itu kita butuh, lantas kita pun juga rela memberikan. Ini tu passidekka lebih hebat. Engka tingkatan-tingkatan tu passidekka. Ada orang nanti memberi ketika orang minta, kan begitu. Ada juga orang memberi tanpa minta, tapi dia peka. Itu, magi itu sapo. Kedena aja itu memang ada, na depa je gaga. Kepekaannya itu, de tu nakkadalenga. Tappa makkeda, "Iko, maliwara, maliwara." Kayak tadi tale. Depa nakkadalenga. Nah, itu kepekaan kedua namanya. Tapi ada yang paling hebat, ketika orang ini umpamanya lolongi werre to, lolongi werre ko kantoro, tappa engka te bali bali, "Ki itu pole sappo, ki itu pole di male werre," kada, "Iya naje kasidi, nalupeki paramenta je." Tapi ko yasa de, de gaga kasidi tawata. Wih, taroni sappo loni pole, wal atala bani sesa, bagi dua loni sappo. Wih, kanjang pada ko makke. Iya ne yaseng passidekka de gaga sesa. Kenapa? Dia pun butuh, tapi dia juga rela memberikan. Kenapa? Selalu yakin bahwa saya memberikan sekian, akan Allah ganti 10 kali lipat. Aja makkeda, "Lo tokko." Jadi jika tawate ke, niga suruko. Apa ini sianggotaki? La ilaha illallah. Yareggi nabawassi aga-aga, lessi napolang, keda engka mala werre, apa mapeddi to sikola iya, ui, macai tau itu. Magi wisseng maneng ibu, makkero laporan, tekko iya, jaji wisseng maneng tu curitanna. Ketu kasi lo boleh terri, di pada tawa boleh terri, kak maji terri. Biasana tu di macawa, maga-maga, itu yang dapat terri. Nasa tedding asakku di, kai, itu malai. Kai itu malai nasa. Di nakko atu, makkeda kita tedding asakku. Pura ka lolonga werre di, magi nangkalengngi asakku, kau, makkuero. Jadi nasa, tulung apa ko carana, ku lo papodangi matu Pak Lurah. Kedua cocok di lurah ki podang. Lo pada Pak Lurah, makke Pak Lurah, makkutero aseng sas pole asi de sakadai goreng. Jadi kan, lo ki nasa podangi Pak Camat, lo sika podangi Pak Camat. Makkeda Pak Camat, wah, dipetustas ka magi nasa. Makkutero tu aseng pole. Ka jadi pekoni pale kasi bali bola ko janda. Makkeda podanni jandata ke sabbara-sabbara ko dulu. Senang lisu nangkani kasi do boleh arwing. Ko yaga na kareba dia aku sabbara ki nasa Pak Camat. Makkeda mani aga sabbara ko digayanni. Engka maneng nasa tongka galunna lolongi. Nauzubillah min zalik. Saya minta maaf. Jadi maderri tu, tu de nissa makkeda, iya garo biasa tu naligaga galunna nalolongeng. Nah, jadi metta melli werre tu lolongeng mopi. Iya ko engka maka-maka idi naloloki palette ni lokkoro kasi to de namampu kali ko masa apa pangkamu kali ku ya, alhamdulillah. Betulan mereng kasaku, cocok ladda itu. Ditu nantarini, tapura tu ini bicara kan, nggak suruhku. Mau tambah lima sana tu, Pak. Jadi ini nggak tahu ada. Purasi bicara makaleleng, tidak boleh sama sekali. Ya, oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke jadi doakan, sedekahkan, bacakan Quran minimal untuk suratul Fatihah, fa insya Allah Kalau ada rezeki ke berangkat umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Paling hebat lagi kalau ada yang sampai membadal hajikan, artinya menghajikan orang tuanya, ya, walaupun harus berangkat yang kedua kalinya, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan.